Aquí estoy con mi slime, eso lo voy a enseñar. Y estira mucho. Este ha sido mi tercero y cuarto slime, porque yo tenía un slime y lo revolví con este por ver qué color me daba y me dio este rosadito. Bueno. Como para que no se seque tu slime. Si tu slime es del mismo mío así, tú coges y le echas agua así. Haces una pelotita, así, una pelotita, lo metes en agua. Ahorita le echas loción. Sí. Mira cómo es que está quedando. Porque no le dio brillito. Miren. Tiene un poco de brillito que le he puesto porque vino así y yo le he puesto los brillitos. Este momento he tenido 5 slime y todo eso uno de esos, uno que le dicen moco para el slime, lo he revolvido con este y queda así, que se cae. Ahorita les voy a mostrar cómo hace la burbujita. Miren. Bueno, este slime me ha encantado mucho. De este slime del 1 al 10 le doy un 10. Porque es muy suave. Miren el pote con agua. Bueno, he colocado esta toalla porque se está mojando la cobija.
tomando. Ay, Dios. Salte, salte de mi cuarto. Salte de mi Vale. cuarto. Mira, ve, este vaso, no lo quiero este vaso, bebé. Yo me estoy tomando eso. Ajá, salte de mi cuarto, que me tiene el cuarto lleno de vasos. Salte. Salte que te voy a pegar.